Alors Vilma, voilà le combat contre une GMK avec tout le tralala. Voilà, bon, on va prendre celle de Crouton. Donc, je vais quand même vérifier mes modes avant. Bon, ça va, ça va, ça va, ça va, et ça va. Ok. Allez, c'est parti. Tout d'abord, bon, je vise n'importe qui, tu t'en fous de toute manière. Ça, l'aspect 2 sur 4. Ça veut pas. Voilà. Lui, il va faire pareil. Tac. Et là, Joès direct avec l'aspect de 4, son Geka. Hop, plus de Geka. Et après, moi, mon truc, c'est que je me focus direct sur 4. C'est parti, je fais une basique pour enlever les buffs. Là, l'aspect. Là, l'aspect 1 de GK, de JMK, bon, j'appelle 4, n'importe. Hop, sur 4. Et c'est parti. Lui, il fait tout le temps sur Gas, ce qui est correct, ce qui est bien. Là, je fais le lien avec Ahsoka parce qu'elle joue tout le temps. Une petite spéciale. Là, il me refait ça. Il est pas bien. Hop, je l'OS, mais je l'OS pas vraiment. Mais là, maintenant, je vais l'OS. Voilà. Et là, tu peux te dire que tu as gagné. Parce qu'il te reste 4. Il a plus de 4. Et toi, tu as encore tes persos. Tu vas passer ton ultime. Là, maintenant, je m'attelle à Gas. Hop, j'appelle toujours Ahsoka. Voilà, il fout son ultime. Bon, on s'en fout. Allez. Et c'est parti. Voilà, je pourrais mettre l'ultime. Et dès que tu peux, tu envoies sa spé. Même si ça sert pas à grand chose tout le temps. Ouf, il est pas bien. Allez. Là, je mets l'ultime pour redonner de la vie. Tac. Et c'est parti, mon kiki. Hop, encore. En fait, tu déroules. Hop, encore. Ahsoka. Et maintenant, je m'attelle. Je fais JMK en dernier, en fait. À chaque fois. Plus d'Ahsoka. Et je finis par JMK. Voilà, on peut dire qu'il a perdu de toute manière. Fini. Et voilà. Et voilà.